la wä kui̱ ja̱a̱n. Ɛnɔnɔ, whether ba lɛ bä mac tɛ̈n te di mɛ ko ji̱ tɛ̈t tɛ buɔ̱m kɛ ba pal tɛ̈t ɛ dirɛ, ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ŋuäk yɛn bɛ go̱r kɛn da̱r bɛ go̱r kɛn tɛ̈t kɛn ɛ ja̱a̱ŋ ba ku lat kɛn cɛ mɛ go̱r kɔn wɛ lakin kä wä te di thi̱n bi nɛ juɔc bi nɛ wä nyuth thi̱n kam lɛɛr ɔ. Ram ɔ ci ɛ claim jɛn cäŋ kɛl ɔ mɛ ci win kɛ kɛ mɔ bi la ruacdɛ. Nɔnɔ ŋotdɛ ka garɛ ka kɛ juɔc, garɛ ka kɛ juɔc. Garɛ kɔn ka kɛ juɔc, kä wun kuur ŋot kɛ thi̱n, ka kɛ juɔc. Rɛy lɔ kä thuɔp pu cikɛ ben kɛnɛ jäl, but nyieeny kɛn a raar kɛ ŋuan raar thɔŋ mi, but kɛ kɛn cop kä Kopɛ. Kopɛ ka yɛ käp. Ram mi wi̱c ji̱ muɔ̱yɛ kɛ thɔm, ram mi wi̱c ji̱ ya Kopɛ käp, ka yɛ jɛ Kopɛ, ka yɛ käp ɛn Kopɛ. Thilɛ Kopɛ mi ya käp. A jɛn dee lar yɛn ɔ, cä duɔth kɛ 10 minute. Kopɛ ka yɛ käp. So Kopɛ ka yɛ käp, ram ji̱ ya Kopɛ käp ka yɛ käp. Kui̱ wänɛ mɛnɛ cärɛ min ca jiɔ nyan dɔ wänɛ min an wänɛ yɛn bä, tia jɛnɛ yɛn nuɔrɛ jɛn ji̱ Nasir, especially ji̱ Käny. Lap ga jiɔ tia jɛnɛ, jiɔ Kiir, tia jɛnɛ kui̱dun ɛmɛ. Tia kui̱ ɛmɛ, tia kui̱dun ɛmɛ. Cɔ diɛl kɛ ram a gɔrɛ. Tia kui̱dun ɛmɛ. Cɛ jɛn, tia kui̱dun. Kui̱dun ɛmɛ guɛy jɛ gɔaa. Ko jɛ nani ci te kɛ ɣöö ca rɔl ɛmɔ moral thi̱n. Ɛn kɛ yɛn ji̱ Käny kui̱ ɛmɛ, kɛ yɛn Gaa-jiɔ cia kɛ lɛ moc kɛ moral mä tɔt. Ɛn ji̱ kum, ɛn ja̱a̱ŋ cia kɛ lɛ moc kɛ moral mä tɔt. Jɛn ya rɔ thɔr kä ruac kɛ thok nuɔrɛ kɛ thok ja̱a̱n. Ci gaat nyiet ja̱a̱n ya rɔ man ɛ rɛ kiɛn. Kɛ gaat nyiet kɔn ca rɔ mar gual ɛn ɛ kiɛn. Tanɛ ko̱r kɛ kɛ. Min dee lar yɛ, ɛ jɛn very, very, very accurate information. Thilɛ Kopɛ mi a käp, kä thilɛ dhɔr mi cɔal ɛ dirɛ, ɛ wun kuur mi ca käp. Kä Nasir bä, kä Ulaŋ ŋut ɛ kä kɛ ni cop kä Ulaŋ, kä Ulaŋ, ka ni cop ɛ kɛn. Jɛ nani ci kuäär, ci Gatwec Wurial Dolar cɛ bä raan nani ni nani di Jenaro, cɔl kɛ Jenaro. Kä na leny kɛ Jenaro ni gaat Nasir kɔn ca nä, kä dirɛ pe Ulaŋ pui̱ mi gua ca waŋ kɛn leny kɛ ni di Jenaro kɛn. Jɛn kuɛlɛ wä kuɛ condemn, wä condemn tɛn kä Jubɛ. Ɛŋɛ ni kuayɛ condemn mɔŋ kur mɛ cɛ jɛ kɛ warɛga dɛ mɛ cɛ gɔr nan ka ɛn kuɛn gɔaa. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Dolar rut. Cɛ warɛga gɔr ŋɛ ni liaam mɔ ca näk ni naath ɔ. Ɛ kuayɛ condemn. Kuŋu condemn. Dolar kä ŋi̱i̱c kɛn ja̱a̱ŋ wä wäkɛ. Kä wi̱i̱ mäc wi̱i̱ kɛ na jiɔ na cuɔr te mäc. Ɛ gaat ɛ kɛ cikɛ na ci tekɛ mäc. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä tɔ ci ku ben ja̱a̱ŋ wä mäc tɔ. Kä ji̱n i̱ wä yɛ mäc kä gaat nuɔrä. Min bä la̱r yɛ, ɛ jɛn nɔnɔ. Ɛ jɛn wä nɛnɛ, yɛn gaat ɛ ji̱ Käny, Gaŋdɔr Kiir, la bɛ la ready. Kɛn walɛ mɛ kɛn ɛ run kɛ muɔlɛ. Ujum jɛn ɛ ŋut ɛ wɛ kä yɛ ja̱a̱ŋ kɛn ɛ thol kɛ rɔ̱diɛn, bikɛ ben kä yɛ. Kɛn lar kɛ mobilization, ɛn wä bikɛ ben ba wä pua̱r ɛn dhɔrun. Ɛn ɛ ji̱ Käny ba wä pua̱r kɛn dhɔran ɛmɔ kä ji̱ Käny ɛmɔ kɛɛliw ba pua̱r. Cu yɛn gaat Pangak, tiakɛ stand by. Kɛ wä nɛnɛ, tiakä ko̱r rial rɔ̱ kä bä. Mani yɛ gaa lɔk rial rɔ̱ kä ko̱r tɛ thi̱n ɛ wän. Cɛ bi jiöni yɛ wala yɛ bä kɔn can te ko̱r no kan cɛ can te ko̱r kɔn tanɛ ko̱r. Different between can te ko̱r kɛnɛ wä tanɛ ko̱r. Different between wä can te ko̱r kɛnɛ wä tanɛ ko̱r. Ɛ wä ti la dääni kɛ kɛ thuŋ nuɔrä. Ɛn wä can te ko̱r ɛ mɛ ken ɛ ben. Banɛ wee can te ko̱r ɛ lɔkä can te ko̱r kä Kopɛ no mɛ ken ɛ ben. Ɛ wä tanɛ kɛ ko̱r. Ɛ wä tanɛ kɛ ko̱r ɛ mi tanɛ thi̱n. Nɛn tanɛ thi̱n ni kɛ 2013. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam ɛ walɛ mɛ. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam kä Nasir. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam kä Kopɛ. Ja̱ŋ cɛ kɔn mam ɛ Pangak. Ɛ kɔn ga̱a̱c ni duɔ̱ɔ̱r tanɛ ko̱r. Kɔn tanɛ ko̱r. Ci te ni kɔn kɛ ko̱r kɔn tanɛ ko̱r ni kɛ 2013. Raan ci la bä bunɛ nɛ kɔn ni tanɛ kɛ ko̱r ni te di pany kɛ ja̱ŋ nɔ. Ja̱ŋ tanɛ ko̱r kɛ kɛn ni kɛ 2013. Ba tha̱a̱ŋ a ga̱a̱c kɛ jɛ kɛn. So nɛy ti kɔn in ci wä ku jiäŋ cɛ ri mɛ cɛ la cuɔl a diɛɛr ɛ kɛ. Cuɔr kɛ la no̱o̱ŋ ɛŋa wä la cɛ wä ku jiäŋ a cäŋ bumɛ yɛr ɛŋu bi Kuoth nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ ka̱m kɔn. Ram ma bumɛ te kui̱ a mɛ rom galtan ni jɛn, mɛ mi janaza mɛ darak. Ram ma cɛ wä wä ni mi la cual kɛ janaza mɛ darak. Cɛ jɛn. A dead man walking. Ram ma ca ite kui̱ ja̱a̱nä, a dead man walking. Cɛ la cual ɛn nɛ, a man walking, no, a dead man walking. Ram ma te kui̱ ja̱a̱nä, a dead man walking. Cɛ la cual a man walking, a dead man. Kä ma a woman, a dead woman walking. Kä ma a girl, a dead girl walking. Kä ma a boy, a dead boy walking. Mi lar kɛ wur yalɛ wur kuny bäkɛ lɛ run ɛn fän inɛ fän bäkɛ marun bäkɛ kul no̱ŋ lar kɛ wur kuny inɛ. Ɛ tɛkɛ ti cɔal ɛ aŋuɛmlɛth. Ti yɛ cɔl cɛ nyirɛ mu ciöt aŋuɛmlɛth. Aŋuɛmlɛth ni lo ni ɣöö ɛ nyam mi thuk wuɔth. Aŋuɛmlɛth kä ja̱a̱ŋ kɛ thok ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ wut jɔ yɛn ɛ yɛn aŋuɛmlɛth ni yɛn nyɛ ja̱a̱ŋ kɛ aŋuɛmlɛth ni. So ti rial ɛ tɔ kɛ fän inɛ. Run kɛ run waŋä run. Ba report nä kä ti kɔn i̱ ci ben kä ŋä run bä kɛ report. Ma ji̱ ram ma ti kɛ willing kä wun nɛ. I̱ Sweet B mal mi di lɔŋ kä London, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di lɔŋ kä London. Ma ji̱ ram ma ti kɛ willing kä wun bi gaat ti kɔn in te kä gaat ti kɔn i̱ ci dee gak kä matɛ. Bi kä luä mi ŋot kɛ kä Kampala. Kɛɛl kɛ Nyan Ciɛw. Kä Nyan Ciɛw cɛ contact nan cɛ gɔ̱a̱r contact cɛ reply run bä kɛ nyuɔth yɛ mɛ contact cɛ kɔn cɛ reply ma telephone cɛ ja. Kä wä ram mi go̱o̱r luäk bɛ luäk ŋän run bä luäk dee run bɛ ja. Kɛnɛ luäk nyimandan kɛl mi ci yio̱o̱k kɛ ja cɛ wä kä wä gaat ɛ tɔ. Ja kä South Dakota. Nyamai cɛ yio̱o̱k kɛ ti jɛ nan dhiec cɛ kɛ receive ka thi̱n kä Kacapdä. Yio̱o̱k kɛ ti jɛ nan dhiec Nyamai, yio̱o̱k ti jɛ nan dhiec nyin Nyamai kɛn thi̱n kä Kacapdä run bä kɛ nyɔ nyuth yɛ bä kɛ ja run kɛ yio̱o̱k kɛ kɛɛl bä kɛ jɛ kä gaat ɛ tɔ. Kɛ run waŋ run bä kɛ jɛ kä gaat ɛ tɔ. Wut ɛ pany walɛt dee kɛ ja mi nan bat walɛt. Nyamai cɛ gaat ko̱ŋ in mi an kam yio̱o̱k ran cɛ ŋä yio̱o̱k ti direct käm ni kɛ ŋä la nan kɛ direct tuɔr gua̱n yɛn. Ca ila go̱o̱r wun nɛ bä ŋɔa bä kɛ käp. Ta go̱o̱r na thiaŋ cäŋ ca ja̱ na thiaŋ cɛ jɛ kä math in nyin ŋuan bia guic bɛ run bɛ thuɔr yɛ bia guic ko ta ruac kɛ telephone fany run bɛ thuɔr yɛ bia guic. Kɛ wun nɛ nyin kua screenshot ko la mun ar mun tam lo thair ŋa cɛ yol el ni ŋa cɛ yol no. Cu nya kɔŋ ci yio̱k kɛ ja̱ cɛ wee yio̱w ti kuɔr bikɛ wä kä waya mi piny cɛ rɔ nyɔ wee yio̱w ti kuɔr jɛn nya kɔŋ, ni nya kɔŋ, man bal, man nya lith, man nya wurä. Cɛ wee yio̱w ti kuɔr bikɛ wä kä waya mi ni ji̱ waya mi cɛ ti tekä wun tuur cɛ wee yio̱w ti kuɔr bikɛ gal lɔkä kä ram la ja̱ yio̱w rɛy lɔkä. A kanɛ jɛn i̱ cɛ liŋ ci tekɛ mɛc kɛlɛ. So nɔnɔ bä wee mɛ rial kɛ kɛ tɔtɔ. Ŋän mi aŋä jɛ kä duɔran cɛ ŋä juɔc ti̱ti̱ kä wänɛ kɛ wur mi cɔalɛ John Jal. John Jal kä Seattle cɛ wee bɛ yio̱kɛ tɔmɔ bɛ luäŋɔ bɛ kueŋ kä Cash App dä pay ŋä thiee Cash App din dinä cɛ kam ma Cash App. Cash App dä cɛ kam jɛ kɛ wä nɛnɛ jɛ nɛnɛ bɛ duunɛ bɛ ŋun kä mɛ jɛ waya mi. Ɛn ram la ŋun duunɛ according direct guanan cɛ direct thin bɛ lar kä bɛ direct guethdɛ mi nan cɛ direct thin. So there is nothing ma ba lɛl and then I will keep it, no. Mɛ thilɛ jɛn guamɛ wɛ thin bi jiɔ nyun kä tin ram mi dan go̱o̱r ta go̱o̱r ka̱c jɛ bi guanan ba direct thin bi lar. Min dee nyɔk a lat jɛnɛn yɛn garɛ pan gak mɔ rɔ kɛ ram mi cɛ kɛ ruɔt. Ruɔt ɛ nan ɛ ruɔt dholɔ kä mɛ. Min te rol buny ni min a la wä nɛy ti kɔn in teri la wä kɛ muc kɛ yow. Muɔcɛ rɔ kɛ raan in ji̱ pa̱a̱n gak kɛ ram mi gɔaa mi bi te contact kɛ na kä social media. Ba la jak kä duɔr bɛ duɔr bɛ cuɔp bɛ na bɛ nɛy ti kɔn in ca luäk bɛ kä wä thur bɛ duɔr bɛ cuɔp cɛ rɛ kɛ mi la cuɔp kɛ jɛ ruɔt. Kɔn ji̱ raan nhɔk kɛ ni wä duɔr mi ca kɔ thop ba kɔn in ni ca kɔ thop. Ɛ mi nhɔk nɛ yɛ ko kɔn nhɔk nɛ ni wä duɔr bɛ cuɔp gua̱n mi nan ca kam jɛ. Wi̱ci ca wä cieŋ ni ciaŋ ka wa̱i̱ ni cuɔr a but ɛ wä nhɔk nɛ ni wä ba kɔ lia̱a̱ nhɔk nɛ ni mi rɛ bä la la di naath ciɛ wä nhɔk ni wä lia̱a̱ ni kɛ ni wä raan mi cɛ duɔr lɛr ba kam dun mi cɛ lɛr. Ɛ mi nhɔk nɛ ciaŋ mi a ŋi̱n a ka wa̱i̱ tɔ̱ mi wa̱n lät kɛ yomi yɛ mi ka lät ni 1 hour mi wa̱i̱ wä mi̱th ca bi kam ŋa 1 hour mɔ kɛ wä cäŋ al bɛ lät cäŋ ci ŋal bɛ lät kä ci kee let. Ba i̱ kam let in ci kek cäŋ kɔm ben i̱ ji̱n a wuɔl dhol kä ci wä kee let ba wä kɛn kɛ gua̱n i̱ kek kek ji̱. Kä mi ci ŋal ben mi ci kek i̱ ŋal ben ba kam ji̱n a gua̱n an ci kek kɛ jɛ. So nɛnɛ ca nuŋ ni ba ji̱ wä rep kä ba ji̱ näk a dhun ɔ. A jɛn dee kuɛn yɛn a yɛn a news jɛn wun nɛ wun kur ka jɛ käp. Nɛy ti kɔn in go̱o̱r an Cash App mi wi̱i̱ rɔw jiɛ gua̱a̱ biɛ gɔ̱rä kä Messenger bi ŋun jiɛ WhatsApp dä mɛn bi Cash App dä mɛn kä käm nyɛ Cash App du ti̱ti̱ bi wä kɛ ŋa̱ ti̱ti̱ bi wä kɛ ŋa̱ bikɛ rial kä. Mɛ ti kä Australia, Zanub mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ nyathɛn. Ɛn jɛ närä kun ca ma närä kun ɛ ko̱r mɛ wialɛ wä ri kɔ yɛn nyi Athɛn cia cuc ɛlɔŋ cia cuc ɛlɔŋ kɛ luäk närä kun. Nyi Athɛn da̱rä wä Zenab kɛnɛ nyi manɛ Fatmɛ. Luak kɛ närä kiɛn cia la näk ti nyin ŋuan wä nyi Athɛn la mɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔn rɛy nuɔrä. La yar ŋä ni ji̱ jiɛn ɛ nyi Athɛn la yar ŋä ni ji̱ jiɛn kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Näru ɛmɛ kuɛ la cɛ nan yɛn jiɔ ciɛ närä dɛ kɛ nɛy ti very important. Näru nyi Athɛn. Kɛnɛ cu malnä kɛnɛ nyiɛ jɛ la lakin la yan kɛ ji̱ jiɛn ba bikɛ but na yak ji̱ a yɛn ca kuɛɛr in wärä puc lakin la yan kɛ ji̱ jiɛn ba nɛnɛ duun närä. So ram mä te duŋ närä mä ciɛ näru mä yɛ kɛ miɛr bi kuɛɛr. Ɛn jɛ lakin la kui̱r kɛ nyathɛn ca jiön yɛ nyathɛn bia kuɛɛr ko la kui̱r yɛn ciaŋ gua cia la mi cia la lɔar kɛ jɛ bia duun duun nan bia rial kä bia la nyɔɔ rial kä. Ɛn te di pany Ŋänɛ go̱rä ran kä gar ti kɔn te piny kä gar pan gak ram mi gɔaa mi bɛ kä la naŋ ɛ ŋɔa bikɛ cup ɛ gua̱diɛn gar ti kɔn te ko̱r cä ŋa̱c kɔn ɛ ŋuan ci wä ko̱r. Ni la ja̱a̱n ɛ yio̱w tha̱a̱ŋ kiɛn kɛnɛ rɛy ko̱r kä ca bakɛ ilɛ dɛ gɔaa. So yio̱w ti kɔn la jɛ kä ji̱ pan gak kɛnɛ kɛ ŋä. Mi wa̱a̱ ram mi gɔaa wä jiɛ mɛ bikɛ cuɔp kä White Army. And then bakɛ rial kä ba kä ko̱r kä ti kɔn guic kɛ kɛn ba rial ɛ nyin kiɛn kä. So kä duɔ̱p ben thia̱k kä kui̱ mi dee duɔ̱p Jubal Nuba ni thia̱k. But thil ram mi gɔaa mi cɛn ŋa̱c pee mɛ ti kä Jubal Nuba mɛ mi dee kulɛ thiee kɛ North pan ka kui̱ wa jɛ ram ti kä Paguer bɛ lɛ jiɛn kä Paguer bɛ lɛ wä ben thi duɔ̱p mi ben kɛ jɛ kui̱ mi. So the same thing wakɛ jɛ kä Juay Bor bɛ lɛ jiɛn kä Juay Bor bɛ lɛ wä ni kui̱ yer na ŋu lakin mi wä ti ram wa jɛ kä Jubal Nuba and then bäkɛ ja kɛ garä ti kɔn ti nhiam thɔŋ mi wa ran ja kɛn. Dɛŋ ca ran da mɛn nyin kɔ ti kɔn ca lɛ kɛ mɛ cäŋ a rial kɛ lɛ käm ni jɛ ŋa̱ and then bäkɛ thop. So jɛn di lar yɛn nɔnɔ, South Dakota, ci nya may cɛ jɔɔy thin cɛ yio̱k kɛ ti jɛ ran dhiec cɛ kɛ ŋun a pan cɛ wä yio̱k ti luaak kɛ gaat ti kɔn te kä matɛ. Gaat ti kɔn te kä matɛ yio̱k kɛ daa ti jɛ ran dhiec bäkɛ ja kɛnɛ nyin kä te jiɛ tɔ bäkɛ ja run. Kä run bä wakɛ ja run bɛ nyɔ nyuth resident. A jɛn di lar yɛn cɛ pee wä kä news ko bä ka̱a̱c käp kä wun kur ka̱a̱c käp. Kä gaat kä dhɔk ŋuɛn kä Nasir ka̱a̱k kä joc na thin. Ɛ na ci la bä bay bä gɔ̱a̱r ŋɔak kä social media wɛrɛ mɛn kä ma media bä kɛ.